Mauliate, gabe jala horas di hamu bona ni hasuhuton. Gabe, gabe. Amang, adong be hamu amang asa mangkatai hita. Nunga be amang na malo nami. Mauliate, mauliate tapasahat tu Amanta na martua Debata. Ala tongtong dope dilehon di hita hahipason di bagasan tiur ni ari on. Di na marlas ni roha hita. Dison dijou hamu hami pande musikmu. Dipasahat hamu tutu tu hami ima pinggan na hot di hundulanna. Ima na marisihon boras pir, ringgit sitio soara, dohot demban tiar. Na manungkun ma hami tu hamu raja nami songon na nidok ni natuatua. Sinuan masige, binahen tu tiang ni sopo, bangkona ma tutu iba manise, asa lam tangkas binoto. Di na pinasahatmu tu hami ima pinggan na hot di hundulanna. Dia do laklakna, dia do unokna, dia do hatana, dia do na nidokna. Tangkas ma hamu marboaboa. Gabe ma jala horas na malo nami. Di naung manungkun jala manise pande ni musik nami di bagasan partingkian. Ianggo boaboana, boaboa sigabegabe, sihorashoras do amang na malo nami. Gabe ma tutu jala horas. Na tangkas pe tutu dibege na lolo di sungkun nami, sigabegabe, sihorashoras do hape. Asa dapot ma songon na nidok ni natuatua, tangkas uju Purba, tangkas uju Angkola, tangkas hita maduma, tangkasan ma hita mamora, sitangkasna raja nami, tangkas ma hamu marboaboa. Gabe ma jala horas amang na malo nami. Ia sitangkas ni na uli, sitangkas ni na denggan, boaboa panggabean parhorasan i. Ima na marsangkap do roha nami di bagasan las ni roha nami. Na naeng pasahathon adat na gok tu raja ni hulahula nami di bagasan partingkian on. Jadi di siala ni i asa sian hami marpangidoan marhite uninguningan na pinatupam. Asa saut sude, sahat sude pangidoan ni roha ditumpahi Amanta na martua Debata. Ima sitangkasna amang na malo nami. Gabe ma jala horas, mauliate ma tutu di Amanta na martua Debata. Tongon ma hape di bagasan sadari on di ulaonta na marlas ni roha hita. Na marsiala ma hape na pasahathon sulangsulang na gok hamu tu hulahulamuna na hombar tu habatakonta i. I do tutu sapala dijou hamu hami songon pagogo tangiangmu tu Amanta na martua Debata. Asa tongtong ma tutu disahaphon i saluhutna. Dipasahat hamu tu hami ma boras pir. Pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Ima tutu. Pir ma tondimuna saluhutna, lujuluju ma nang angka pangomoan. Ima tutu. Angkupna dipasahat hamu tu hami ima demban tiar. Asa tiar ma parhorasan, tiar ma panggabean. Ima. Hamuna sahasuhuton. Angkupna muse dipasahat hamu ima ringgit sitio soara, niluluan ni amanta raja sipalas roha ni inanta soripada. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata, tu dia pe mangalangka hasuhuton, sai tio ma aek tahomu sian on tu joloan on. Ima. Balintang pagabe tumundalhon sitadoan, arimu ma gabe na sahasuhuton, ala denggan do hamu marsipaoloan. Ima tutu na malo. Pinantikhon hujur huta binitapian, tu dia pe mangalangka tarlumobi ma hasuhuton, sai tusi ma dapotan angka parsaulian. Ima tutu. Asa tigigis ma duhutduhut, tubu ma hisikhisik, horas ma hamu sude suhut, horas ma hami parmusik. Horas. Sahat solu sahat tu bontean, tangkas ma hita marsisungkunan raja nami, sai sahat ma hita panggabean, luhut ma hita horas-horasan. Suru hamu ma pamoruonmu mangalap boras pir on. Borunta i, alap hamu. Ndang adong baoa. Olo. Pamoruon. Olo. Pamoruon ma tong. Rap mangkorashon ma hita raja ni suhut tolu hali ate. Gabe, gabe. Horas. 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 Jadi raja ni suhut, ala musik nama na huboan hami, ndang hubung sabangunan pe, langsung ma maminta damang, boti ma. Gabe jala horas.